Abo A class ta. Naithokma se. Tai bo thaichuk bo paitwi phaijak duita, duita thaichuk bo bwswk saijama norok. Ai nongni future bwsarokni bagwi ta message nai ribai di tabuk. Camera tam belai kuphur hai wngwi tong. Hi guys, welcome back to my channel again. Koita bai saijama norok tak 11:30 bajiwi tong. Ta khe chwng bachalaio. Chwng boltino ani dol Jesli phaijak ani oro to, oro bagwi se chwng hwnwi sao. Jesli no last o. Phwrwng tongo ano. Phwrwng tongo ano, tamno cut khainai, tamno cut khaya. Hwnkhe tabuk mai mui songna, bini exam hwnkhe ang ko, bini exam tongo, bo phaio do. Bini exam 4ta ni simi ta. Miya o movie bo nailaikha hwnkhe, miya horo se tongthok laijagwi, muktwi phai hani se movie nai tonglaio hwnkhe, kisa hor bo wngwi thangkha thumani. Khorang bo mane bahadroi bagwi ta phai tong. Ta mai mui songna guys, ta mui songnai ano phunukgana. Sikamuk paitwi phaimani miya o 50 taka ni, o jaga 550 ta. Hwnkhe tei sikamuk bai koiphil chana hwnwi koiphil bo paitwi phaikha omo wngkha. Ani yang khe daily manwi phalnai rok laio. Oh my God. Omo se 25 taka ma rikha. Tai ko thaichuk bo paitwi phaijak duita, duita thaichuk bo bwswk saijama norok 100 rupees. Ekdom thaichuk mwkhwi mane bui status rimani nugwi ta chana muchung lai sukha hwnkhe ba chwngbo dam khe dam pai no chalai sinai hinwi miya khe paitwi phailaikha. Kwchwng poriskar khaiwi sui bai bai kha naidi kobon tab. O koiphil bo tam jani wngkho hai tongkha kora kora hai. Swtwi riya da aro rwkha. Mui songna phwrwng tongo bo se ano. Wow, very nice. Eating food now, eating food. Chwng phailaijak Rajbari o, Rajbari o pura 1-2 bosor rok khaijak wngkha jani phaijakya. Phaijakya. Hwnkhe age to 30 taka se, tabuk hwnkhe 50 taka rok wngwi thangkha. Eko beautiful ladies rok phailaijak, oh my God, Khushi Kapoor. Hwnkhe mane kwtal kwtal swnamjak kha do, omo chwng je kwtal swnam mani tini se first time phai tong khe da. Mane o nok rok swnam ya ko ble chwng age rok phai phuru to. Doctor. Chwng tini hani photo rok botol lai pura hani mar khe. Mar khe. Pura mar khe. Nai khe salai nai tini hwnkhe. Tini salai bai nai khe salai nai khe ta taisa. Ang khe vlog khai. Koloman thwinai khe. Ni bagwi popular wng bo. Oh ma, tam tam tam. Ang vlog khai phano ani friend rok vlog ani bagwi. Friends, oh my God, foreigners. Foreigner. Ai nongni future bwsarokni bagwi ta message nai ribai di tabuk. Boda nini future bwsarokni bagwi ta, tam. Ha? Nini nwng vlog, ang khe vlog khai do. Tam sani bwsarokni bagwi. Norok boro phai berai phai din sadi. Mane omo chini Tiprasa omo chini Sri City ni. Omo chini Sri City ni memories rok hwnkhe o jaga phai berai phai bai. Oh, akas ka je bwsarokni bagwi message rilaijak. Oh, Malaysia rok. Oh my God, hero rok. Khe o bisingo hapna muchungjago, ang hwnkhe hapna muchungjakya do. Nukjak hwnkhe tei tamni bagwi hapna ba? Ano oro khe phunuk rwna. Oro se bwsai ma phunuk rwnai. Omo khe outfit jo guys. Oh, omo khe bongni outfit. Oh my God. Yang khe naisikjak maya. Ya, ta naisik di bo post na, bini post na hwnna ang swngo. Oro kana hwnwi extra rang na nangnai. Boro asiro manya. Oh, iko tam tam jani kajaknai rok soi bai kha. Drum sram rok. Ui ang khe, o tam sa mo balloon bisingo he da. Ngetang le vlog rok khaya sa. Ngetang ni camera hamya sa. Oh, tala iPhone phunuka. Ang sai da hamma kok chana. O rung kai jaman. Naina, nai tong, naina thangwi tong tabuk kalainani bagwi. Ticket ni dam. First round. Oh, masa ni da bo. Amo swi mana leng de. With life jacket no entry. Hingke umo hingke bomo sing de. Chwng om kai kwlai thanglai ambulance chwng. Tamo, tamo, tamo? Par bwswk? Par bwswk. Oh. Ang dui jon ase kaimani nyala haro ba. Tara umus kana musungo. Omo khe 500 bo. Norokni kalai sini hwnkhe. Ang kaya, ang kunu wngjakya. Chwng bahai kalai thangnai, kwlai. Eh, bole kwlai thanai. Ang video khaya no, no thani kalai. Nwng kwlai thanai sasa. My God. Ta norok kalai je, ang video khaya na. Niji ma chalogo, niji ma chalokma rok wngo hai da. Niji ma chalokma. Rok bui tongo no na. Kanai na kaya. Ha? Kaya ta kiri bele kalai nani. Omo sengkhe aswk bui chalogwi tongo ba. Kiriya hai da. Kalai liya kirio, kirio. Rajbari phairum brum sanja khe ma tongya do. Lighting rimani ekbar phan nukya khu. Aboni bagwi lighting rima nailaiya no hwnwi tonglaimani. Kisa kisa lighting rikha iko. Tamo biyang kwma bai khe lighting rok. Mo mai khujak no ha puja hwnkhe sengkhe to mai se phaidru phaise. Nga tamo thanglai sinai. Ang bo tongnai hin sao, but bo mai khujagwi tongo je. Ha? Kana muchungo, but nahi ho pa raha hai hamse. 500 rang kom de, mayo. Per person de 500 na, per person pa, oh mayo, 1500, oh mayo. Am se movie nai man sa. Ani photo chitra dekhe report rinai no account. O jaga o ni dukano tini no first time chai tong. Bwswk. Aya thambai waro. Koloma marang laikha. Kolom sa bore khaimana laikha, just nung raisi tong. Sitra ka sitra phone dong. Omo nang video khaimani nugwi phaikha na. Chai test khai nai de. Puila nang jaga de. Aje. Bapale. Ang biyang saknai, biyang saknai thangla ha. Tuthok, tam test bo salaya, glwk glwk hai manok lai. Bante oron the best na. Omo ni kok tham ya. O, ang thogo. Do. Camera bwsa thogo. Mo thogo, mo thogo. Ang sao sai ma nukha. Hamre puja se. Bye, Mary. Kubui thogo. Thanda, thanda, thanda. Sabai ga, bai ga, tabuk thanglai sinai. Kaijak da mano maya, obo to tabuk sure kwrwi kho. Engka mwchang e class ta. Kaya nangya kaya. Bui kaya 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 bo camera tikla yang muju manta ko. Ang camera on kaya kaya maya. Side eye. Oh my God. Roi ko ang bai selfie nana bai nasingwi tonglai kha gate o. Iko, iko, iko. Iko, nuk khna norok bo ta ang selfie najak na borok bai.